Li̱w kɛnɛ mal Kua̱ran ni Yecu Kritho tëë kɛɛl kɛ yɛ. Gua̱thnikun diaal tin tia̱a̱ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, gaat ma̱a̱rä kä nyima̱a̱rä. Mɛmɛ ɛ jɔw nhökä ɣän dämuɔɔr ni Bo̱o̱th Dɛŋ Col. Cäŋ ɛmɛ ɛ cäŋ mi Kuoth ɛ lɛy ni tuk cä kɛ ɣɔaa kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ banɛ jiɛ. Ɛn walɛ ɛn cäŋ mɛmɛ banɛ bä ruac ɛ thi̱nɛ ɛ cäŋ mi cɛ ɛn jɛn thil mi den cɔl nɛnɛ ŋa̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi lot ni ɣöö nɛnɛ ɛ cäŋ ɛ ci Yecu rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ɛn walɛ go̱o̱rä bä ŋi̱i̱c kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi ci Yecu cɛ jiɛn li̱th. Kä ɛŋu mi lotdɛ ɛn ɣöö nɛnɛ Yecu ɛ cɛ jiɛn li̱th. Ɛn walɛ bɛ la ŋi̱i̱cdan kä ɛn jɛn bɛ la ciötdan ca cɔl, mi ca cɔl ni jɛ ɛn ruac Kuɔth ɛn walɛ mɛ. Banɛ wä nhiam Kuɔth kɛ gua̱a̱th mi tɔt ma benä bä luny jɔw. Ɛ jɛn cäŋ mi ca lan inan ŋän ɛn walɛ ɛ cäŋ in cal ni nɛ Kua̱ran ni Yecu Kritho cɛ jiɛn li̱th. Ma go̱o̱r ni banɛ wä rɛy ruac in ma go̱o̱r ni ba kɔn thiec ni thiec kä ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi lotdɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ci Yecu ɛ cɛ jiɛn li̱th. A wä banɛ luɔcdɛ kulɛ jɛ bi thia banɛ thiec ni tok kɛn ba kɛ nyɔk thiec, ba kɛ nyɔk thiec mi lot ni ɣöö nɛnɛ bi rɔɔdu thiec la ji̱n, ji̱n ɛ ji̱n ŋa? Kä bi̱i̱ nikä? Kä latdä lo̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ ji̱n ŋa kä bi̱i̱ nikä kä latdä ŋu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ? Mɔ wi̱i̱ kɔ ŋa̱c ɛn jɛn biɛ ku ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi nɔŋ Yecu Kritho wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Palnɛ. Banɛ nhiam kɔ kɛ pal. Ɛ jɛn Kuäärä Kuoth. Ci yi̱k ɛn thaamɛ. Guɔ̱di̱n a riet ku bee. A kä ci bä kɛ jɔw kärɔa. A kä bee kɛ buɔ̱m yiëë kä duun buɔy. Kɛ cäŋ ɛmɛ ɛn jɛn cäŋ ɛ ci ŋa̱th cɛ jɔɔy. Mɔ cɛ ɛn jɛn cäŋ ɛmɛ thil mɔ dee kɛ cɔɔl ɛn walɛ. A kɔn gaatku kiɛ kɔn gaat ji̱ kɔaar Yecu Kritho. Guɔ̱di̱n wä pal kɛ kui̱ nɛɛni diaal ti ba jɔw ba liŋ ɛ kɛn. Kɛ wä bä ŋa̱th dhɛn ba bum kä ba ŋa̱c ɛ kɛn. Ɛn jiɛn Yecu li̱th a jiɛn da̱ŋ kɔn diaal kɔn ni ti tɔ̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti. Ti ti bä kɛ thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt gat ni Yecu Kritho. Inɔnɔ. Jiɛn Yecu li̱th jɛ kɛ kui̱dan. Kä mi yɛ thiec wun kä ɛ kɔn ŋa̱nä kä banɛ nikä kä la̱tdan ŋu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. A wä banɛ kɛ loc ɛn tɔ̱tɔ̱ banɛ loc ni kä tuk cä kɛ ɣɔaa. Ɛn tuk cä kɛ ɣɔaa ci Kuoth cɛ ruac kɛ kui̱dan. A kärɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ kärɛ ni ca. Ɛn te di mä ci wä kä bok in cɔal kɛ Yɛrɛmaya, in kulɛ bok in cɔal kɛ Yɛrɛmaya, biɛ jɛ ɛŋu mi Kuoth ɛ lar. Kä Yɛrɛmaya cio̱kä 1 kä din 5, cɛ kulɛ wä nɛnɛ ni mëë ka̱n ji̱n a ca ji̱ muɔɔr, ɣän cä ji̱ mɛk. Kä ni mëë ka̱n ji̱ dap cä ji̱ lɛy. Ɛn ruac ɛmɔ lotdɛ ni wä nɛnɛ ni mëë ka kɔn ni ca Kuoth. Kuoth cɛ kɔn mɛ, Kuoth cɛ ji̱ mɛ. Cɛ ji̱ ca ala wä bi la go̱ kä do̱r kiɛ do̱r ti kɔn. Mi lot ni wä di, mi lot ni wä nɛnɛ a kärɛ kɔn ni ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ Kuoth cɛ car kɛ kui̱dan. Cɛ car kɛ kui̱dan kä ɣöö nɛnɛ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ca kä bɛ kɔn ca thi̱n. Kɔn car ni a kärɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kärɛ ni ɣöö kärɛ ni go̱r kɛ ɣöö bɛ ca. Nyɛn kuɛ lar ɣöö ni mëë ka ji̱ ni ca ji̱ muɔɔr. Ni mëë ka ji̱ ni ca ji̱ muɔɔr ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ cɛ jakä ɣöö cɛ ji̱ mɛ. Ɛŋu mɛ lotdɛ ɣöö cɛ ji̱ mɛ? Ma mɛ i̱, ma mɛ i̱ kä ti ŋuan. Mi lotdɛ ni ɣöö cäŋ ɛ jiäk kɛ guur kɛnɛ muɔɔr kɛ ɣöö bi ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ma ji̱ ram ma dɔ̱ŋ ŋäc mi cɔal kɛ sign dee riɛŋ a i̱ ɣöö nɛnɛ, ɛn wur kɛnɛ ciek mi cikɛ jiɛ. Ɛŋu mi la tuɔɔk? Kɛ ɣöö a wur puɔ̱nydɛ, ɛn buɔ̱mdɛ, cɛ kɛl kärɔadɛ. Ŋuankɛ, kuël ɣöö Kuoth ɛ jɛn nɛnɛ, cɛ i̱ liny kä ti ŋuan, kɛ nyɛn cäŋ ɛmɔ kä ɣöö nɛnɛ bɛ la ji̱ nɛni bi ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kä bi la̱tdɛ mi nanɛ go̱o̱r, min go̱o̱r ɣöö bi bä la̱t. Bi bä la̱t. Cɛ nyɔn ɛ luɔ̱c bä, kä jɛn Yɛrɛmaya, cio̱k 29 kä dhin 11. A jɛn nɛnɛ ɛn car mɔ, car mɔ cɛ lɛy kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ, cɛ i̱ lɛy kä ɛn car mɔ cɛ car kɛ kui̱du, ji̱n ram mɔ. Inɔnɔ. Ɛ nyɛn cɛ Kuoth cɛ kɔ ɛn cäŋ mi yɛ ɛn cäŋ mɛ yɛ kulɛ rialikä. Kɛ ɣöö mëë canɛ ciaŋ kuäär kɔ mëë canɛ kulɛ lo̱c canɛ guɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱p. Mi ci mɔ duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱ɔ̱. Mi yi tuɔɔk jɛn ɛ canɛ tëë kɔn ti ci Kuoth kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö banɛ bä la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Canɛ kɛ pa̱r wi̱i̱. Canɛ ku go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱pdan mi luɔt ni kɔn. Kɛ kui̱ ɛmɔ ci ŋut tëëdi. Canɛ bal. Kä thil ram mi dee kɔn mɔ nyuuth duɔ̱ɔ̱p ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ Kuoth bɛ ben ala jɛn ben ti diaal ti tëë ya bath a gua̱n jiɛn bɛ kɛ bi kulɛ bä luɔc guäthdɛ. Inɔnɔ bɛ kɛ kulɛ bä luɔc guäthdɛ. Biɛ jɛ ɛn ruac mɔ kä ruacni pɛli cio̱o̱kä 19 kä di 21. Ɛ jɛn nɛnɛ ŋän tɛkɛ cä gua̱a̱r rialikä kɛ kui̱du. A wä nɛnɛ bi ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä a wä ŋu bi ŋu bɛ lat bi man ci cäŋdu a cɛ thuɔ̱ɔ̱c jɛn a ca rialikä. Mi lun ni ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ ŋa̱c wä nɛnɛ ji̱n ba i̱ dap kä bi ŋuam bi cop bi man a bi mi nani go̱o̱rä bi lat ni̱n ku bikɛ bä thuɔ̱ɔ̱ a ci nɛnɛ mi go̱o̱rä kɛ wä nɛnɛ bi bä lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ lat. Cɛ kul wä ŋa̱c yɛ bä nɛnɛ yɛn ti kɛ cär ti ŋuan wi̱i̱du tɛkɛ ti ŋuan ti go̱o̱ri wä nɛnɛ bi la̱t la̱t. Ala ji̱n kuël wä nɛnɛ mëë no̱o̱ŋ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱dɛ ɛn jɛn bi ben ni nhial. Ɛn te di mä cu ji̱ rɛy tëë kä duun ɛmɛ derɛ wä nɛnɛ mëë ci Kuoth ɛ rialikä kɛ kui̱dɛ wä bi bä la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cɛ jɛn nan lät ni yɛ kɛ wä di a kui̱ kä wä nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu kä riɛ go̱r wä nɛnɛ bi loc kä Kuoth kä riɛ go̱r wä nɛnɛ bi Kuoth thiec gua̱a̱r di̱i̱na. Derɛ lo̱ŋu ɛn ɛ jak ŋä kä wä nɛnɛ bä bɛ cäŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ ci dee ma lar ni ŋän ba kɔ bä wä mak ni jɔm kɛnɛ kuän bi mɛnɛ ci cäŋ nan cɛ li̱w. Cɛ dee ma lan jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ derɛ la wä nɛnɛ ci dee ma mi banɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ banɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ wä nɛnɛ ci Kuoth kɔn la wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä tɛkɛ ti ɛ rialikä kɛ kui̱dan kɛ wä nɛnɛ banɛ kɛ la̱t bi mɛnɛ ci cäŋ nan in go̱o̱rɛ ɛ cɛ ben. Inɔnɔ. Kɛ kɔrɛ banɛ kul wä kä min cɔal kɛ a ɣɔ̱ɔ̱n. Ca gɔ̱r a ɣɔ̱ɔ̱n kiɛ ɣɔm. Ɛ ɣɔ̱ɔ̱n kiɛ ɛ ɣɔm. Ɛ ɣɔm puɔ̱nydɛ tekɛ däk kɛnɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Inɔnɔ. Mi cɛ bun nɛnɛ ɛn nɛnɛ a ɣɔm. A ram mi ɣɔm, a ram mi ɣɔm ni raan. Ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ni lät ɛmɔ mi jiɛ. Cɛ nyɛn. Ŋäcɛ jɛ ɣöö ni lät ɛmɔ mi jiɛ. Kuël ɣöö nɛnɛ cɛ diɛɛr ɣöö nɛnɛ ɛn lät ɛmɔ. Ɛ cäŋ bi wä ka̱n thi̱n kiɛ ci bi wä ka̱n thi̱n. Ram mi ɣɔ̱ɔ̱n duɔ̱ɔ̱r tekɛ däk. Mi ɣɔ̱ɔ̱n duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣɔ̱ɔ̱n ɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ ram mi nani ɣɔ̱ɔ̱n ji̱ cɛ yɛ ŋa̱th ɣöö nɛnɛ ɛn ɣɔ̱ɔ̱n ɣöö nɛnɛ bɛ wä tho̱o̱l kiɛ bɛ wä guäthdɛ. Ɛn jɛn ku kɔn la ŋu ŋa̱th kä ɣöö ni mëë ciɛ ben in gua̱n jiɛn bɛ Yecu bɛ ɣɔ̱n. Cɛ ɣɔ̱n ni jɛ cɛ yɛ ŋäc ɣöö nɛnɛ a bɛ luäŋ in ti kɔn in go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ la̱t. Kɛ nyɛn kɛrɛ go̱r ɣöö bɛ luäŋ in ti kɔn in go̱r bɛ ɣɔ̱ la̱t. Banɛ jɛ kä Mathiu a cio̱kä 4 biɛ tuunä wi̱i̱ cio̱kä bɛ wä thuɔ̱nä kä 16. Ɛn wanɛ mɔ banɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu mɔ go̱o̱r gua̱n jiɛn kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ Yecu bɛ ɣɔ̱n. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ gaŋ kɛ tëë kɔn tëë bɛ Yecu kɛ kui̱diɛn. Mi ci loc ni jɔw biɛ jɛ ni kä Yɛrɛmaya bɛ lar nɛnɛ jɛn bɛ kɛ ɣöö banɛ bɛ tekɛ mal. Kä bɛ kɛ ɣöö banɛ bɛ tekɛ Kuoth mi thuɔ̱k. Ɛn te di ɛn tɔ̱tɔ̱ ma ɛn kɛn tëë ca tɔ̱ te tëë cɛ jakä cɛ nä ɛn gua̱n jiɛn kɛ ɣöö nɛnɛ canɛ kɛ bi la̱th la̱t kɛ ciaŋ kuäärädɛ. Mëë ci Yecu nɛn ɣöö bɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ bɛ jiɛc nhial ɛn tɔ̱tɔ̱ ya go̱r ɣöö nɛnɛ bä bɛ go̱r kä ɣöö nɛnɛ bɛ mar kɔn. Bɛ kɛ thil mi lanɛ banɛ ku lanɛ ti kɔn ti go̱o̱rɛ kɛn. Mi wanɛ jɛ kä ɣɔ̱ɔ̱n ɛn gua̱th ɣɔ̱ɔ̱n ɛ da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn ti ɣɔ̱ɔ̱n kɛn diaal gua̱thni kɛn diaal tɛkɛ mi luɔtdɛ. Mëë cɛ tuɔɔk ɛ ɣɔ̱ɔ̱n ni kɛ bo̱o̱dɛ cuɔ naŋ raar ɛ Yiëë Kuɔth. Mëë ca naŋ raar ɛ Yiëë Kuɔth cuɛ wä thɛɛk kɛ ni̱n ti 40. Ɛ ni̱n ti 40 mëë cikɛ thuɔ̱ɔ̱k ni̱n ti 40 cu ŋu tuɔɔk cuɔ naŋ a buɔth. Banɛ kuɛn kä käth in diɔ̱k in cu gua̱n jiɛn kä cu gua̱n ɣɔmä kiɛ gua̱n ɣɔnä ben kä jɛ. Cuɛ jɛ jiök i̱ ma a ji̱n gat Kuɔth. Ruacni kɛ pa̱a̱m ti̱ti̱ kɛ ɣöö bikɛ rɔ loc ni juruaacni. Kä dhi ŋuandiɛn cu Yecu jɛ loc, kä cu Yecu jɛ loc i̱ ca jɛ gɔ̱r. Ci raan dee tëk kɛ mi̱eth kärɔa, ɛ ni mi riet ma ben raar thok Kuɔth. Mi ciɛ ti̱t ɛŋu ni mɛ tɛkɛ riet mi cɛ lar, cɛ lar nɛnɛ ca jɛ gɔ̱r. Ca jɛ gɔ̱r mɔ, ɛn jɛ ni nan go̱o̱ri wun nɛ bi ŋa̱c rɛy ɣɔɔnä mɔ. Rɛwdɛ, ti̱i̱rɛ ɛn gua̱n ni ɣɔw mɔ bɛ nɛy, bɛ guäth nan in te Yecu tɛkɛ rɛw ti lärɛ. Cɛ thɛɛ kä ca na buɔth. Bi lun ɣɔw gua̱n ɣɔw na thɛɛ kɛɛliw kiɛ gua̱n ɣɔw mɔ la bɛ guäth nan ŋäc jɛ wurɛ tɛkɛ mɔ go̱o̱ri rɛy tɛkädu. Ɛnɔnɔ bɛ ku ben bɛ bɛ go̱o̱ri wun nɛ bɛ duundɛ mi go̱o̱rä bɛ bɛ mar. Kɛ wun nɛ bɛ yi kulɛ ri̱i̱r kä mi nan ŋäc yi, mi ŋäc yi, mi ŋäcɛ wun nɛ ɛn jɛn go̱o̱r kɛ Kuoth kä ji̱. Cuɛ ben ŋäc jɛ wä Jesus kɛn kɛn ni ti jɛn ŋuan ɛ na buɔth cuɛ bɛ ɣɔn kɛ kuän. Kɔn in dee ni ni tanɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ duŋ kuan kɛnɛ duŋ kä ɣöö bä cam ɛ kɛl ma di̱i̱t ma lɔ̱ŋ. Kɔn kä ni kɔn ji̱ South Sudan mëë ŋuɔ̱n ɛ kanɛ dhɔran ni jɛ tɛkɛ ni ti cikɛ la Muslim ni kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ bi gaatkiɛn bikɛ mi̱th kiɛ kɛ kui̱ kä ɣöö bikɛ mi̱th puɔ̱nykiɛn. Ɛnɔnɔ ɛn jɛn inan in go̱o̱r kɛ gua̱n jiɛnä. Kɛ ɣöö gua̱a̱r nan cɛ go̱o̱r cɛ ku ŋa̱c ɣöö nɛn tɛk ma di̱i̱t mi go̱o̱ri lɔ̱ŋ rɛy tëkädu bɛ ben cɛ kɛ kuän bɛ ben bɛ i̱ bi jiök nɛnɛ kä kuän in go̱o̱ri ba ka̱m ji̱ ŋän. Nɔnɔ go̱o̱r ni wä bɛ kulɛ luɛl yɛn kä ŋäc yɛn Kuoth bɛ yɛ lar nɛnɛ a kä riɛn ni thiec ni go̱o̱ri ca ka̱m ji̱. Piny yɛn rɛwdɛ Kuoth ŋi̱i̱cɛ kɔn kɛ nyɛn ɣɔn ma ɛn nyɛn wä nɛnɛ mi ɣɔn kɛ yɛ gua̱n jiɛn a tɛ pal. Ram a pal, ram a tɛthɛ kɛnɛ ram ci tɛthɛ, ram a tɛthɛ thieen yɛn kɛ Kuoth kɛ ɣöö ɛn thee kɛ yɛ. Pälɛ ni yi̱i̱ kɛ Kuoth la thiee kɛ Kuoth. Mi lot ni ɣöö di lot ni ɣöö nɛnɛ gar maar kiɛ nyimaar cu bi dɔɔl kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n la wi̱i̱ luaak Kuɔth ni ciaŋ kiɛ ji̱n pastor kiɛ ji̱n kuay kiɛ ji̱n ram mi lät luaak Kuɔth kiɛ ji̱n kurɔm wi̱i̱ ciöt kä ciöt in di̱t kɔn in cɔal kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Bi ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ci gua̱a̱k ɣɔ̱ɔ̱n ɛ yuëë bäl. Guiyɛ ɛn gua̱n jiɛɛn ɛ ŋäcɛ jɛ a Kuoth puɔ̱nydɛ. Kä cuɛ ɣɔ̱n ni ɛn guäth nan in tɛ palä ɛ cɛ rɔɔdɛ thiëëk kɛ Kuoth kä cuɛ ɣɔ̱n mɔ ɣɔ̱n ɛ mi lotdɛ ni ɣöö nɛnɛ gua̱n jiɛɛn ɛ cɛ diɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ thiëëk kɛ Kuoth kiɛ nani kɛ Kuoth. Mi cɛ yɛ gum, mi cɛ te kä ɣöö nɛnɛ ji̱n a der Kuoth a der yɛ lätdä kä la go̱o̱rɛ ɣöö bɛ yi ɣɔ̱n. Ɣɔ̱n ɛ ji̱ ti palä kiɛ ɣɔ̱n ɛ ji̱ ti nyuur rɛy tëkädu. Ɛnɔnɔ ɛ nyɛn ci Kuoth ɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ a ba kɔn luäk kɛ jɛ. Ma ba kɔn tiam ɛ gua̱n jiɛɛnä kɛ ɣɔ̱ɔ̱nä kɛ. Ɛ duundan. Ɛŋu mi lar ɛ duundan ɛ kɛ ɣöö nɛnɛ mi yiëë kuɛn kä buk wun cakɛ Hosea, Hosea mɔ ɛ go̱ kä go̱ tëë wal. Cɛ riet mɛ cɛ kul lar cɛ kul wen nɛnɛ. Banɛ kuɛn kä Hosea cio̱k kä 4 kä 6. Cɛ wä ci nɛɛkä cu riaw kɛ kui̱ thilä ŋäcä. Kɛ kui̱ ɛmɔ bä ji̱ lo̱k ci bia bo̱o̱th palädä. Kɛ ɣöö ci ŋäc lo̱k kä kɛ ɣöö ci ŋuɔ̱t Kuɔth palä pa̱r wëë, ɣän bä gaatku pa̱r wëë. Thil ŋäcä kä kɔn ɛn jɛ nɛnɛ moc kɔn riɛk. Ɣöö Kuoth cɛ lar nɛnɛ ŋäcni ŋuɔ̱tkä ti kɔn ti gɔ̱a̱r kä Baibol. Kɛ ɣöö ɛn Jesus min cɛ lar ca gɔ̱r. Mi cɛ lar ca gɔ̱r ruac mɔ ca gɔ̱r puc kɛ ɣöö ŋäc ɛ Baibol ɛn jɛn cɛ gar yun ɛ jɛn wa nɔ la di cɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ ca gɔ̱r ci raan tëk kɛ mi̱eth kärɔa. A wänɛ ma kɛ ɣöö ci Kuoth lar kɛ cɛ ji̱n kɔn canɛ riaw dɔɔr. Ɣɔn kɛ kɔn gua̱n ji̱n kä yɛ kɔn naŋ kɛ kui̱ ko̱n nɛ canɛ cia ŋäcä. Canɛ yɛ päl. Kä puc a wänɛ ni ci Baibol ci kuɛn ci dee ma ŋäc a wänɛ nɛ ɛn Kuoth ɛn ɣɔn ɛmɛ ci benɛ. Ɛŋu mi ci Kuoth lar kɛ kui̱dɛ? Inɔnɔ. Cɛ ku lar nɛnɛ kä ŋän cɛ bi jakä wä bi la bo̱o̱th palädä. Ɛn bo̱o̱th palä wän mɛ cɛ lun wä nɛnɛ ji̱n, a ji̱n läät cɛ mɛ ruac jɛ nhiamdu. Lot ni wä nɛnɛ ci rɔɔdu bi cɔl a ɣän raandä. A ɣän raan Kua̱r Yecu Kritho. Dɔ̱ŋ dee rɔɔdu cɔl inɔ kuɛlɛ wä nɛnɛ kä jɛ thɔŋ mi ciötdu kä rɛ gɔ̱a̱r rɛy bɔw bok nan cɛ gɔ̱r ma bok tekä. A cäŋ lar rɔɔdu nɔ kä ci go̱r bi ŋuɔ̱t kɛ bikɛ ŋa̱c kɛ wä nɛn bikɛ tha̱a̱n cäŋ tin jiɛɛr kɔn tin bikɛ tha̱a̱n raar kɛn ba go̱r kä bɛ ciötdu puɔ̱ny yi däm mɛ rɔ jiɛ cäŋ kɛl. Guäth ni in ti kɔn ti yɛ ciöt tin bi wä rɛy yɛ kä kɛl kɛ yɛ cakɛ gɔ̱r. Rɛwdɛ cɛ wä nɛnɛ kä bä gaatku bä kɛ duɔ̱c. Bä gaatku bä kɛ pa̱r wee. Kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ciaŋ mi jiääk mi lon cä lun ni ɣöö nɛnɛ ɛn mɔ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci bi lɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Cɛ wä nɛ kɛ ɣöö ci ŋuɔ̱t kä ci kɛ pa̱r wee bä a ɣän ɣän bä gaatku bä kɛ pa̱r wee. Mi lun ni ɣöö bä gaatku jɛn bä kɛ duäc ɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ. Cä kɛ bi duäc kɛ ɣöö ci duer kiɛ cä kɛ bi duäc kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu. A ci go̱r bi ciaŋ kuäär Kuɔth. A biɛ guäär nyɛmɛ kulɛ duäc ni gaatku. Min tuɔɔk jɛ nɛn. Ma ci go̱r bi ciaŋ kuäär Kuɔth biɛ guäär kä ti kɛ gaat. Ɛn gaat ba ruac Kuɔth kulɛ ŋa̱cni kä. Cɛ jɛn a cäŋ ci ni̱n ku thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ma wi̱i̱ wä jiɛɛn ba ŋu la latdä kɛn ba guɔ̱ɔ̱r ni ɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan. Ëë la guɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä ni mɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ma duɔ̱ɔ̱p bi ma ci bi wä naŋ ciaŋ kuäär Kuɔth nhiam buɔydɛ bɛ yi wä naŋ ma̱a̱c ma ni ɛn gaatku ba ŋu la lɛl jɔw. Ba guɔ̱r ni ɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ guɔ̱r min tekɛ ji̱. Ma wi̱i̱ ni̱n ben, ma wi̱i̱ ni̱n kɛn ben bikɛ wä ni ma̱a̱cdan ti thi̱n. Mi lun ni ɣöö nɛnɛ mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ gaatku ca bi cikɛ bi cuuc kɛ gu cäŋ nan bi jiɛn kɛ biɛ ɣɔn ɣöö nɛnɛ bi ciaŋ bi ŋuɔ̱t Kuɔth bikɛ ɣɔn kɛ ɣöö bikɛ gaŋ. Ci jɛn ɛnɔ. Ɛn te di bä luny jɔk kɛ guam tɔt ma benä, banɛ ɣɔn a da̱r ɣöö ti kɔ̱kiɛn tin ti kɔrɛ banɛ kɛ bä liŋ kä mi ti kɔn ti luɔtkɛ. Banɛ kɛ bä nyɔk ŋäc bä. A mal Kua̱ran ni Yecu te kɛɛl kɛ yɛ, cä lɛni luny jɔk kɛ mal mi ŋot kɛɛl kɛ ŋä, bi päl Kua̱ran ni Yecu te kɛɛl kɛ ji̱. Mɛn cäŋ kɛl. Ɛn te di kuan wä kä ɣɔn in rɛwdɛ. Ɣɔn in rɛwdɛ biɛ ji̱ kä cio̱k kä 6. Ɣɔn in rɛwdɛ cuɛ naŋ, cu gua̱n jiɛc yɛ naŋ ɣɔn mɔ cuɛ naŋ na kä Jerusalem na luaak Kuɔth in di̱i̱t. Cuɛ wä naŋ na bikä luaak. Mëë cɛ larɛ kuɛn kä dhɛm 6 yɛn. Cɛ kulɛ wen ɛnɛ. Cɛ kulɛ wen ɛnɛ. Cuɛ jɛ jiök i̱, ma ji̱n gat Kuɔth, yuri rɔɔdu piny kɛ ɣöö ca jɛ gɔ̱r. Ca jɛ gɔ̱r i̱ Kuoth bɛ jaakɛ la̱t ruac kɛ kui̱du. Kä bikɛ ji̱ tha kɛ tetkiɛn kɛ ɣöö ci cio̱o̱du bi pi̱em piny. Cu Yecu jɛ jiök i̱ ca jɛ gɔ̱r. Ci Kuäär ni Kuoth ɣɔn. A ɣɔn ɛmɔ wiɛ tɛkɛ mi tit. Cɛ go̱o̱r ɛn gua̱n jiɛn bä a bɛ ruac cɛ kɛ ram ma ŋäc ruac Kuɔth kiɛ bɛ ruac cɛ kɛ ram ma ŋäc Baibol. Cɛ jiök jɛn bä ca lɛn a gɔ̱r ma wi̱i̱ wä pɛn bɛ jaakɛ bɛ kɛ jäkä ba yi thaakɛn ni cio̱o̱du cɛ päm cɛ yɛ bi jac. Mi ŋi̱i̱cɛ kɔn wun mɛ ɛn tɛn mɛ ta̱nɛ ruacɛ go̱o̱k ti ŋuan kɛnɛ ŋi̱i̱c ka̱a̱cnä kɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuŋ kɛ nhiamdu kä lat kɛ ruac Kuɔth kɛn kä jiök ji̱ ruac mɛ ca gɔ̱r. Kɛ wun nɛ ci go̱o̱r wä bi ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ ŋäc inan in cɛ lar kä Ɣɔcia a ci nɛy kä riaw kɛ kui̱ lo̱k kɛ ŋäcä kɛn. Kɛ ɣöö yi go̱o̱r wä bi Baibol biɛ kuëën i̱ ciaŋ. Cäŋɛ ni ɛn go̱o̱k gua̱n gacä bɛ ben bɛ cuɔ̱ŋ nhiamdu bɛ jiök nɛnɛ ca gɔ̱r guäth ɛmɛ nɛnɛ. Kä ɛn jɛ nɛnɛ kä mi nan lotdɛ jɛ nɛn. Kɛ ɣöö ci go̱r ɣöö bi Baibol biɛ kuɛn ni ciaŋ bi ŋäth ni ti kɔn ti latdɛ. Ɛn wät ɛmɛ cɛ ɣɔn ɛn gua̱n jiɛn cɛ rɔɔdɛ naŋ guäth ni ti kɔn ti la America na cɛ lar ya gɔ̱r bä. Ɛn ɣöö nɛnɛ ba anjɛl kä bä kɛ jak. Anjɛl kä bä kɛ jak kä bä kɛ jiök ba yi thaak kɛn ni cio̱o̱du cɛ piny cɛ päm ni dɛ mal. Dee kä thuɔ̱k ɛn ruac ɛmɔ ca gɔ̱r biɛ ji̱ kä Diit 41, biɛ tuk kä 11 yɛn, mɔnɔ 12. Mä wi̱i̱ jiɛn diit mɔ ca gɔ̱r ɣɔn ɛmɔ. Kuëlɛ ɣöö nɛnɛ, mä ci wä kä mi cɔal kɛ nyuaa, kä nyuaa lätni, biɛ jɛ ɣöö ca gɔ̱r nɛnɛ cu Kuoth dɔ̱ɔ̱n. Cu Kuoth dɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö Jesus ŋäc jɛ puc ɣöö nɛnɛ ca gɔ̱r cu Kuoth dɔ̱ɔ̱n. Cuɛ go̱r kä ɣöö nɛnɛ bɛ lar yɛ nɔnɛ ruac ɛmɔ lat di ɣöö a gua̱a̱th ɛ kuël ɣöö nɛnɛ ci Kuoth ɛ lar kui̱ mi. Cu jɛ ɣɔn. Inɔnɔ. Ɛn wänɛ mɔ ŋi̱i̱cä ni kɔn ɛn walɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ɛ cäŋ ciɛ liŋ ɛn ruac. Cäŋ ɛn ɛ liŋ ɛ thok di bi yieen bi wä guic ɛn Baibol nanɛ ca gɔ̱r thi̱n. Bi yieen kä Diit, cok 41, 11 yɛn mɛnɛ bɛ wä thuɔ̱k kä kädi wäl rɛw biɛ yɛn ruac mɔ ya gɔ̱r nɛnɛ. Ji̱n ba anjɛlä kɛ bɛ kɛ ja̱. Kuël wä nɛnɛ kä nyuac, kä nyuac, ci nyuac, ci nyuac cok kä bäkɛl, kä dhin wäl bäkɛl yɛn cɛ lar nɛnɛ cok kɔ cu yɛ ɣɔn. Ɛn rɛw ti mi yi̱k ŋa̱c kɛl a cäŋ ci wä rɛy nɛy ni ti kɔn ti la ŋi̱eec kɛ ka̱a̱c na kɛn. Di ri luäŋ wä nɛn di ri ŋa̱c wä nɛy ti ŋi̱eec kɛ na ka̱a̱c na kɛn kiɛ lar kɛ na thuɔ̱k kɛn. Inɔnɔ. Cikɛ la rɛw ɣɔn in diɔ̱ɔ̱k in cuɛ ku naŋ. Cuɛ naŋ, cuɛ naŋ ni wi̱i̱ pa̱a̱m. Cuɛ wä nyuɔ̱th gɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal mani kua̱rkiɛn. Kui̱ kɛn kua̱r ca kɛ ka̱m Yecu. Ca kɛ jiök bakɛ ka̱m ji̱. Ɛŋu mɛ, ɛŋu mɛ jiök jɛ nɛnɛ bakɛ ka̱m ji̱? Mëë go̱o̱rɛ kärɔadɛ kɛn tɔ diaal go̱o̱r ni wä nɛnɛ mëë bek kɛ jɛ wi̱i̱, mëë bek kɛ jɛ kä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë bek kɛ jɛ. Mëë bek kɛ jɛ. Ɛ kɛl ma bum. Ɛlɔ̱ŋ. Mä cɛ go̱r, mä yɛ go̱r in gua̱n jiɛn wä nɛnɛ derɛ luäŋ wä derɛ wuɔc kä jɛ. Kä derɛ wä luäŋ kɛ ma wuɔc yɛ. Inɔnɔ. Ɛ nyɛn cuɛ kur ɣɔn bɛ ka̱m kua yum muɔ̱ɔ̱n. Ɛn te ni kɔn diɛ la, dee kɔn jɛ rɛy tëkä dan tari. Go̱r an wä nɛ bɛ tɛkɛ mɛ, kä bɛ tɛkɛ mɛ, kä bɛ tɛkɛ mɛ, kä bɛ tɛkɛ mɛ. Kuël wä nɛnɛ ɛn in go̱r kɛ Kuoth puɔ̱nydɛ wä nɛnɛ bi lat. Dɔ̱ŋ cɛ jɛn nan in guuri kɔrɛ. Ruac Kuɔth yɛ lar nɛnɛ go̱r ni ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ wädɛ. Kɛnɛ ŋa̱thdɛ kɔn ti diaal a ti kulɛ go̱r ti bikɛ ben kɔɔr. Jɛn kɔn go̱r ni ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛ bo̱o̱th ɛn jɛn ɛnɔ. Ti diaal a tɔ bikɛ kulɛ ben kɔɔr. Ɛn wädɛ mɛ te nyin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a ti thil mi luɔr kɛ kɛn ca kɛ ka̱m Yecu, ci Yecu kɛ lɔ ɛŋu ŋuɔ̱n mɛ den lɔ wur kɔɔr yɛn. Kɛ kui̱ mɔ ci Yecu yɛ kulɛ ben. Cuɛ ben kɛ wä nɛnɛ bɛ kɔn bɛ nyuɔ̱th ɣɔn ti di diaal a ti tëë go̱r kɛ Kuoth kɛ wä nɛnɛ bi bɛ tekɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Canɛ kɛ päl. Kɛ kui̱ mɔ, kɛ kui̱ mɔ, ba kɛ wä ba yɛ, ba kɛ ba jiɛc nhial. Mëë yɛ guic in gua̱n jiɛnä kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p a thia̱k thia̱k mɔ dɔ̱ŋ derɛ wanɛ kɛ pɛl inɛnɛ. Mëë yɛ guic wä nɛnɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ cɛ nyɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ jiɛnä Yecu. Cuɛ wä kä duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱ŋ. Mi kula duɔ̱ɔ̱p ko̱r kiɛ duɔ̱ɔ̱p lia̱a̱. Duɔ̱ɔ̱p kä wä nɛnɛ bɛɛnä. Cuɛ na go̱r, cuɛ wä go̱r ni nɛy ti thieek kɛ yɛ cɛ Jehoshua, cuɛ go̱r kä wä nɛnɛ bɛ gar, bɛ Jesus kuɔran bɛ wä kɔa. Kä cuɛ kɔ naŋ, cuɛ wä nak. Ɛ nääkdɛ ŋäc ni wä nɛnɛ mɔ cɛ luäŋ cɛ di läm wä bɛ kuɔnyɔ dɔ̱ŋ bɛ ku mɔl piny mani min no̱o̱ŋ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl kɛ jɛ. Cuɛ jiɛɛn. Ɛn jiɛɛn ɛn wänɛ mɛ ɛn jiɛɛn li̱th puɔ̱nydɛ mi lotdɛ ni wänɛ nɛ tin kɔn tin ci kuäär ni Yecu kɛ jakä, ti ca tɔ̱a̱c kiɛ ti ci li̱w. Ma jiɛc kɛɛliw ɛn jiɛɛn li̱th kɛɛliw lotdɛ ni wänɛ nɛ ma tɛkɛ ti ci lath wänɛ na wal kiɛ tɛkɛ ti ci li̱w ba kä nyɔk loc. Tekä kiɛ ma tɛkɛ ma ca ŋuɔ̱n ma yi te ma yi la gua̱a̱dɛ na ŋuɔ̱n ma ya päl ma ya go̱r bi na loc kä ya ba nyɔk rial kä ko bä rɔ nyɔk loc lädä. Ɛn tëë kɔn tëë go̱r kɛ Kuoth ban bä lar nyɛn banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ bä tit. Kä banɛ tëë banɛ yɛ wä ŋa̱c wä nyɛn Kuothdan banɛ tëë kɛ mal in thuɔ̱k banɛ tëë kɛ Kuoth in thuɔ̱k kä banɛ tëë kɛ kuäär kɛ kuäär ma dɔɔraar in thuɔ̱k. Ɛn tɔ̱tɔ̱ ni mëë canɛ ciaŋ kuäär Kuɔth canɛ yɛ päl. Cuɔnɛ kɛ rɔɔdan kɔn nɔ̱a̱n kɛ kɛn cuɔnɛ kɛ go̱r banɛ ciaŋ kɛ ciɛŋdan. Mëë yɛ ben nä kɛ tukdɛ cuɛ ben kɛ wä bɛ kä bä luɔc jɔw tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱ kɛ jiɛɛndɛ li̱th. Ci kä luɔc jɔw kɛn diaal kɛ wä bɛ kä luɔc kɔn. Banɛ ku ŋa̱c wä nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ canɛ bek kɛ gua̱c. Banɛ kɛ wä nööŋ kɛ kɔn kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ banɛ ti go̱o̱r kɛ Kuoth banɛ kɛ bä lat. Alo banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ yɛ tit kä banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ yɛ da̱a̱p gaat. Kä ba rɔ̱dan cieŋ kɛ mal kä banɛ tekɛ Kuoth ma thuɔ̱k ma banɛ ŋa̱th. Ɛn te di ri̱w ma di̱t kɛn a dɔ̱ŋ di̱t raan jɛ. Ma ni walɛ mɛ kui̱ ni ɣöö nɛnɛ ɛŋu bɛ la̱r kärɔɔdɛ. Inyɛn tɛ guiɛ tɛ geri ji̱ ji̱ cieŋ a da̱a̱k a di̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ keri kuɛɛn kɛ dɔ̱ŋ ci wä wi̱i̱ di̱diɛn. Tɛkɛ ni yi bɛ ni North America ɛn a dɔ̱ŋ bɛ raan kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ gaat kɛ bɛ kɛ a bikɛ bä gɔ̱a̱r kiɛ ɣöö bɛ gaat kɛ bɛ luäŋ kiɛ ɣöö bɛ ciɛ man bɛ kɛ luäŋ. Ɛn te di mɛ ni ɣöö nɛnɛ te gaat kɛ wun a yɛ kui̱ ni ɣöö nɛnɛ ciɛ man te wun ca yɛ kui̱ ni. Kä dɔ̱ŋ cɛ ben wun ɛmɛ dho̱l mi tɔt yɛn bɛ bä gɔ̱a̱r ni ɛn te ni ɣöö tɛkɛ mi cɔal kɛ gɔ̱a̱r ca yɛ kui̱ ni. Mëë nööŋ ji̱ mi ciɛ ca yɛ kui̱. Jiɛkɛ a ka̱a̱c ni ŋu ma tɛkɛ ma luɔthkɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw markɛ kɛɛl ɛ kɛn ɛ lia̱a̱. Kuël ɣöö kɔn ji̱ yieekä Canɛ lia̱a̱ canɛ luth. Kuɛ lo̱ tɛkɛ kɛl ma dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö den ɛ luɔth. Min den ɛ luɔth jɛn ɛ, min den ɛ luɔth ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ. Min leny lia̱a̱ kä kɔn, kɔn ji̱ yieekä. Ɛn jɛn ɣöö cieŋ in wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä nɛn nööŋ kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuoth kui̱ jɛ. Kä ti tëëkä. Kä tëëkdu derɛ wä nɛnɛ math ni jɔm math ni pi̱w bi mani ci cäŋ inani bi loc kɛ ji̱ tuur bi loc kɛ ri̱ŋdu tuur bi. Ɛn ta̱a̱ mɔ puɔ̱nydɛ. Lenyɛ lia̱a̱ min go̱o̱r wä dit la̱t kɛ nyɛn ŋi̱i̱cɛ mɛ nyɛn duŋ kä wä nɛnɛ. Loc ni pal thiec Kuoth kä wä nɛnɛ gua̱di̱nä. Mëë ci ŋä cak kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ go̱o̱r yɛ wä nɛnɛ ba ŋa̱c. Aŋuɔ̱n ɛmɔ bi Kuoth i̱ nyuɔ̱th mi nani go̱o̱rɛ bi la̱t kɛ kui̱dɛ. A puɔth te Yesu Kritho. Mal Kua̱ran ni Yesu Kritho te kɛɛl kɛ ji̱ nyimaar kɛ dämaar mi liŋ jɔwdä ɛn te di banɛ ŋot mi tanɛ rɛy palä dan kä palä mɛ. Go̱o̱n wä banɛ diit banɛ kɛt kä diit mɔ thil kɛ yɛ rɛy bɔɔdan in yɛl kiɛ bok in tɔ̱c. Diit mɔ luɔc kɛ ni ɛ kɛ thok jɛlawna. Kä diit mɔ laarɛ jɛ nɛnɛ jɛn bum ni jɛn kä ti diaal. Kä diit mɔ kuan bi nɛ kɛt kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ ba kɔn bum kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ, ba kɔn ŋi̱i̱c kä wä nɛnɛ puc Kuoth kɛ jiɛɛndɛ li̱th. Bumdɛ cɛ ti diaal cɛ kɛ tiam rɛy tëkädɛ. Jɛn bum ni ɛn kä ti diaal ba kɔ ba ker kɔn a kuay jɔw nhɔkä ci gua̱ ben kɔ ban diit mɛ liŋ kä bi Kuoth thiec bi nɛ ba Kuoth thiec kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ ba yi bum. Kä mi ŋäc yɛn diit ba biɛ wä kɛr kɛl kä kɛ cɔr Yesu Kuɔr mi diit. Jɛn cɛ kɔn dee mɛ pal jɛ. Jɛn cɛ kɔn dee mɛ pal jɛ. Jɛn cɛ kɔn dee mɛ pal jɛ. Yecu. Jɛn cɛ kɔn dee mɛ pal jɛ. Jɛn cɛ kɔn dee mɛ pal jɛ. Jɛn cɛ kɔn dee mɛ pal jɛ. Yecu. Jɛn tekɛ kɛl. Jɛn tekɛ kɔn kɛl. Jɛn tekɛ kɔn kɛl ni cäŋ. Jɛn tekɛ kɔn kɛl ni cäŋ. Jɛn tekɛ kɔn kɛl ni cäŋ. Yecu. Jɛn tekɛ kɔn kɛl ni cäŋ. Jɛn tekɛ kɔn kɛl ni cäŋ. Jɛn tekɛ kɔn kɛl ni cäŋ. Yecu. Cä mi cɛ liŋ a di̱t inan, ɛn jɛn ɛ wä bum ni yɛn kä ti diaal. Cɛ li̱w jiɛth kɛ kui̱dan, cɛ rɔ jiɛth li̱th kɛ kui̱dan. Kä tɛk kɛɛl kɛ kɔn ni ciaŋ. Ɛn Kuoth tɛk kɛɛl kɛ ji̱ ni ciaŋ. Cäŋ ni liŋ jɔwdä täämɛ tɛk kɛɛl kɛ ji̱ tääri ni gua̱a̱ liŋ jɔwdä ni ci däm a liŋ. Ɛn jɛn ɛ Kuoth tɛk kɛɛl kɛ ji̱ kä jɛn buɔ̱mdɛ liŋ ti diaal. Lanɛ Kuoth tɛk lɔc kɛ kui̱ diɛ dämɔ mani ni ti ya rial kä wä ba loc ɛ kɛn. Kɛn jɛn ba luɔc thuɔɔk nuɔ̱ɔ̱rä kɛn bi nɛy kɛ la̱t tɛth lɔc kɛ kui̱dɛ. Ɛn tɛr go̱r ɔ gat maar kä nyimaar a palɛ kɛ kui̱du. Kä dɔ̱ŋ kɛn gua̱a̱ bäär ɛmɛ ni ɛ wä nɛnɛ ɛŋu mi bi la̱t rɛy tëkädu kiɛ Kuoth cɛ nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱k dɔ̱ŋ kui̱ jɛ. Min go̱o̱r bä pal kui̱ jɛ nuŋ kɔn nɛnɛ bi Kuoth yi kulɛ ka̱m buɔ̱m bɛ yi kulɛ nyuɔ̱th kɛ wä nɛnɛ ɛn ni nöŋ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛn jɛn wä bi la̱tdɛ bi ɛ bä la̱t tɛk mɛ yɛ rialä kä kɛ kui̱du. Mä ŋot kä riey ni jɛ kɛ ɣöö mi yiëë jɛ puc dit jɛ rɛy tëëkdun tädi ɛ tëëk malä. Ŋän go̱r wun pal kɛ kui̱du kä pal ni kɛɛl kɛ ŋä kɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. A jɛn kuäärä Kuoth. Riet ti ci kam kɔ ti kɛ riet cu mi guädinä kä kɛ riet ti ba kɔ bum kɛn. Ci nɛ ŋa̱c wä cakɛ te rɛy dɔɔr. Guädinä wä pal kɛ kua̱a̱mɛ kɛ wä biɛ nyuɔth wä aŋu ma no̱o̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä tëë ci rialikä kɛ wä ba bɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛn täämɛ ba wi̱cɛ ba riɛtkɛ ba gui̱i̱nɛ kɛ. Mi ci rialikä kɛ wä nɛnɛ ba ciëndä ba rɔm kä ba yop. Guädinä ba wi̱cɛ riɛt thi̱n. Guädinä mi ci rialikä kɛ wä nɛnɛ ba ciaŋ kuäärädu a ba lat na ba wi̱cɛ ba riɛt thi̱n. Ti diaal ti rialikä ti ŋäc ji̱n kä kueyä. Guädinä cakɛ la̱th nhiamdu kä locni kä rɛy ciaŋ tekädä. Guädinä tɛmɛ ni ɛn tädi wee nhiam ti diaal ba gui̱i̱nä mi nani go̱o̱r ɛ ji̱n. Luäŋä rɛy rɛɛnäkä, luäŋä rɛy ɣɔ̱näkä, kä jaknäkä kä ɣöö nɛnɛ ba ciaŋ kuäärädu ba guɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ ni ciaŋ. Ti di bä kä thiec kɛ gɔɔy kä ciötdu kä ciöt Kua̱r ni Yecu Kritho. Kä ŋän ŋa̱a̱k a Kuoth a puc kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn tädi mi ciɛ ca i̱ pal ɛn pal ɛmɔ kɛ lɔc kɛɛliw. Ni ɛn wäär ɛmɛ bi Kuoth ji̱ ka̱m mi nani go̱o̱ri kɛ ɣöö nɛnɛ bi lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ kä nɛ jiɛn go̱o̱r nɛnɛ bä pal kɛ ɣöö banɛ malan kɛ ɣöö da̱a̱ bi manɛ ci Kuoth cäŋ didiɛn cɛ lɛ ni no̱o̱ŋ kɛ ɣöö bä kɔn bä ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ŋi̱i̱c mä dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ban ciaŋdan bä buɔ̱m kä ciaŋdan ba rɔ̱dan rɔm kɛ ŋa̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. A palɛ kɛ pal ni banɛ malan kɛ ɣöö da̱a̱. A yɛn la Kuoth Nhial kɛnɛ piny ci lɔc a tɛɛth. Kä ɣöö jiɛɛn gatdu li̱th. Cɛ ŋa̱th kɛnɛ Kuoth in thuɔ̱k kɛ mal in thuɔ̱k cakɔ yɛ ŋa̱c rɛyda. Ɛn täämɛ bakɔ guɔ̱ɔ̱r ni min go̱o̱ri. Ni mëë ci rialikä kä ri wi̱c muɔ̱ɔ̱n a ca kɛ kui̱da. Ni mëë ci rialikä a ka̱n ni na dap a manikɔ kɛnɛ gua̱nikɔ. Kuoth in ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö riet ɛ ti ci kɛ nuŋ nhiamda walɛ. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ yɛ puɔth. Bi Kuoth buaydɛ bɛ luɔc yɛ kä bɛ yɛ moc buɔ̱m. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ ni ciaŋ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë mi buɔy bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Tɛmɛ ni ɛn ta̱di amäni dɔrɔwa. Inɔnɔ.